ស្តីលោកអ្នកនាងមនស្សដល់វត្ថុខ្មែរពិភពលោកជាទីគោរពរាប់អានថ្ងៃនេះអ្នកខ្ញុំកើតជាតាសូមជូនកម្មវិធីផ្សាយរបស់វត្ថុខ្មែរពិភពលោកសម្រាប់ថ្ងៃសៅរ៍ 6 ខែឧសភាគឺសករាជ 2017 លោកនាយនាងបានស្ដាប់ភាពបន្តនៃបទសម្ភាសន៍រវាងលោកថៃពីយ៉ានិងលោកហែមវ៉ាន់ឆុនៅប្រទេសបារាំងស្ដីពីស្ថានភាពនយោបាយនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាតាមដោយសេចក្តីថ្លែងរបស់លោកព្រំសានរ៉ាប្រធានក្រុមប្រឹក្សាពិភាកនៃអង្គការសម្ព័ន្ធមិត្តខ្មែរអាមេរិកស្ដីពីការដឹកនាំអសមត្ថភាពរបស់មេដឹកនាំប្រទេសកម្ពុជាបច្ចុប្បន្នរួចហើយមេនីទីតន្ត្រីប្រចាំថ្ងៃតមកមេនីទីសិភើខ្មែររៀបរៀងនៅល
lục thành. Chà, chế bà thông ní xong anh chơi lục nạn nếng sạp hiệp bình tố này bỏ xâm phía rồi viên lục thạch bình giá nâng lục hàm văn chó rồi nơi bà tế bà răng. Chị chế kênh nếch đầy bì xa thàn càng dô bái nạc nông bà tế Campuchia khổng ca đạc nốt rồi bỏ lục hôn sái nâng bạc bụ. Chà, xong anh chơi sạp đôi tờ tế. ដូច្នេះខាងគណៈបព្វជិយកម្ពុជាដែលតែនិយាយថាបើសិនណាជាលោកថាទឹកដីខ្មែរនេះជារបស់យួនដូច្នេះគេខាងក្នុងគេមានការភ័យខ្លាចតែមិនឲ្យទឹកដីខ្មែរនេះទៅជាយួនដែរគេនៅការពារទឹកដីខ្មែរបាទមិនមានតែលោកខៃវិនឈុនលោកពីយ៉ាແລະលោកសង្ឃវិទ្យាឆ្លាញ់ទឹកដីខ្មែរមានគេនៅខាងក្នុងគេឆ្លាញ់ដែរក៏លោកឆ្លោយ៉ាងម៉េចបាទដោយលោកហ៊ុនសែនថាគាត់ជាអ្នកស្នេហាជាតិដែរដែលបានសង្គ្រោះប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរឲ្យផុតពីរបបបល្ល័ង្គសាសតែទុយទៅវិញប៉ះសិនបើគាត់ចូលមកសង្គ្រោះជាតិខ្មែរឲ្យផុតពីរបបបល្ល័ង្គសាសនឹងមិនមែនណាម្លេះសំពិភពលោកគេទទួលស្គាល់របបសាធារណរដ្ឋប្រជាមានិតកម្ពុជាហើយ มันบ้านบังกาดในจลนาต่อสู้ไตรภิกีในจีนใดเตบ่ามันจังเฮาบ้านสิพิภพโลกอัตตุสกอลสกอลโตกองตอยวนในเลือดตึกใดฝ่ายมาไพ่หมื่นเนี่ยบ่าเฮายวนนั้นคือบ้านจักเลือกบรรทบฝ่ายระนักเซในรถโจไปบาดที่เก่าไทยดอกบ่มีนาด้วยจีนลูกคนไทยนั้นเฮาในกรมฝ่ายมาทางที่คือกรมฝ่ายเวียดมิ้งมาปีที่กรมฮานอยด้วยจีนไต้หวันจังที่จีนได้มา ប៉ុន្តែគាត់ក៏សុំបញ្ជម្រាបបញ្ជាក់ថាក្រុមផ្នែកវិបិញមកពីហាណូយនិងក្រុមផ្នែករណសេដែលចេញពីប្រេមាទីដូចជាលោកហ៊ុនសែននេះគឺមិនត្រូវគ្នាទេនៅក្នុងចំណងនោះបាទអត់ត្រូវគ្នាទេបាទដូច្នេះយួនមិនមានមានគុំលើផ្នែកទេបាទយើងត្រូវសិក្សាស្រាវជ្រាវពីប្រវត្តិអតីតកាលមកបាទមុននឹងកងទ័ពវៀតណាមចូលទៅសុំយីរំលឹកបានពុំបញ្ចប់ទីថាមុននឹងកងទ័ពវៀតណាមចូលយួននឹងចូលមកក្នុងទឹកដីខ្មែរឈានពានហ្នឹង ថ្ងៃ7មករាឆ្នាំ1970ហើយគេបានរៀបចំចុះមកជួយខ្មែរនឹងថ្ងៃទី 15 ខែមករាឆ្នាំ 1979 ប៉ុន្តែកិច្ចការទាំងអស់ហ្នឹងយួនទីដឹកខាងការអង្គការសហជីវិតផ្នែកសិទ្ធិមនុស្សអន្តរជាតិថានឹងចូលមកកម្ពុជានៅថ្ងៃទី 15 ខែមករាឆ្នាំ 79 ដូច្នេះយួនត្រូវបង្ខំចិត្តចូលមកឲ្យបានមុន ในการอมรักตุ้มระบบองค์การสิทธิมนุษย์องค์การจีนนั้นเอาบ้านบุญจะโจมเอาไงกับเปิลมากระนั้นดูสิโจมเอาแจ้งบังคับจัดแบบดูสิส่งเอาบองโอนมาเพื่อการศึกษาสารจิ้วกองทาเออเติมแต่ดันกลมคลักเรียนกลมติดบัตรทองกลมสมบัติทองเมียนกลมติดบัตรเมียนกลมสมบัติเอาไว้ในอ่ะเอาไว้จะจับแล้วในช่วงประเทศกัมพูชาคือจีพายจ้าระบบเมียนดักนอนยูนฮานอยเรียบจับตายแต่อ่ะปีอาตัยตะการหลอดดาวปัจจุบัน บ่าสมอคุณบ่าอกุณลูกไฮวันชอนខ្ញុំថែមបន្ថែមទៀតដើម្បីឲ្យបងប្អូនអាចជគុណអស់លោកយុវវិចារណាខ្ញុំតែងតែនិយាយឲ្យជម្រាបហើយជម្រាបទៀតឲ្យសូមឲ្យស្រាវជ្រាវបាទកុំជឿយើងខ្ញុំហើយវិនឈុននឹងពីយ៉ាខ្ញុំគាត់ប្រគិនជម្រាបសួរថាតើយួនចូលសុខខ្មែរហ្នឹងប្រមាណចំនួន
nhưng chụp bóng ôn dương là có thể bản thắng chẳng đón nhưng phát chẳng đón nhưng đáng là chùm bằng mát chùm nữa để thông thông luôn nhạc lát thắng chẳng bằng đặc đẳng bản đọc cho bị chạy tới có thá mệt trời mệt cứ buôn chùm nợn tìm muối lục đăng ấy tăng vì dương ai kia đi cao môn ai kia đi hà sắp buồn hay là hốt bọc cháu kia phóng đó miễn xa bọc xâm lạc xin lúc thật xê phóng thật xê đấy chúng nó lúc đang hay xa miền cá bọt cho nó đang xa một con một bốn hai sắp bốn vô cá nó ông đã đi ích mà đã đi ích mà lên thật thì sạch lắm mà còn cút phải chế những cá bọt cho nó miền cả nạp bạc thông miền cả nạp bạc và hụ bạc nó miền cả nạp bạc xong cũng hình giống mà cả nạp bạc chưa tập tay nên cả nạp bạc thay mai việc mình và trong tay chuẩn bị bom ô riêng ấy thà cả nạp bạc để ban chơi chìm lên trong chìm non lúc cứ cả nạp bạc sừng cung rình dùng và hỏi con cá trúc bình nước này ông cá ICC và từ ICC được CIC ICC nước lục lần ra miền phần lan thực tế miền bay được IC và CIC CIC và CIC và CIC bởi dừng chế tới phải chỉ mai biến tha ở nơi cao ông ca tu bình nhất pi ông ca an trạch chiết CIC để không muốn miền bắc tây chẳng bay cứ ăn đĩa cứ bắc tây mình chụp bạc sầm phón chỉ bắc thiên bắc tây phố lối đồng nang ở bloc communist nâng cấp bắc tây Canada đồng nang ở luxury những chi sự mặt chức này CIC nước các nhóm chủng liệt đã trong năm 1955 hay bỏ sót chỉ sắc coi trong nón nút để tụt cầm cà tụt cà nút bị ăn được chết mà rồi phía đó nó cứ cần nạp ba sừng cung ban chấm lớp nó chủng nút bắt sấp phía phía đầu cần nạp ba phía tập tay nó tụt ban sừng lên đập bay phía đầu chấm nay ai cần nạp ba phía chọn sắp ngay để dừng dây cần nạp ba việc mình này, tham gia việc mình nó tự bán là bảy triệu rồi đấy, bảy triệu rồi đấy, là chúng tôi phải chết bằng ổn này. Nên chưa kia, sẽ đi chợ xa là bao sầm lại xin lúc bán trong được hai thì đập làm bốn khai cạch đá năm pi quan làm bảy, thế ai xa, bỏ lục lại trong bán thêm chùn mà. Hai con xin nghe hai con đã thế, nó đóng xiên lúc. Để trái dương đăng tha tham gia dương áp pin chất cái cần cần nạp bạc sắp ngay nữa. Bọc ổn nhất đang chấp bác cái nạp bọc dùn làm đó, cái dùn nhạc bằng cao. Anh chẳng là bàn dân tay dây tha cái nạp bạc cho chôn Campuchia dùn bằng cao. Thì lúc tay, lúc sang xuất tay cho dây hay dân ở nhiên nâng dây hay dây to thật tiệt. Ba là cho xong phải chạy khinh tha rương sắp ngay nếu thì rương khám ai mình dùn. Mà lấy miệng thai mới chết đấy, lúc sang lấy dân châu xong nó tiết bị. Mà lúc trong thai mới chết đấy, lúc thay kỳ gian mình sang đang đạt 3.478. ហើយប្រាំបាទបន្ទាប់មកហើយបានទទួលឯករាជ្យឆ្នាំ1953មកគឺថាមានបកប្រជាជនបដិវត្តន៍ថ្មីវិបិញបានចូលមកបោះឆ្នោតជាមួយអីដែរបករបស់សម្តេចនរោត្តមសីហនុសង្គមរាជនិយមប៉ុន្តែនៅក្នុងសម័យនោះលោកបានជំរាបមិញហើយថាចំពោះសម័យជាតិបន្ថែមថាស្នាក់ទៅលើសង្គមរាជនិយមរបស់សម្តេចអ៊ុកបាទដូច្នេះយួនចូលមកតាំងពីជំនាន់បកប្រជាជនបដិវត្តន៍ថ្មីវិបិញនៅក្នុងជំនាន់នោះបាទ ដូច្នេះចូលមកលោកដល់ចំនួនចូលទី2ហ្នឹងឆ្នាំ1977ថ្ងៃ18មីនាឆ្នាំ77ហ្នឹងបាទដែលស្ដេចអនុញ្ញាតឲ្យមានកងចូលមកលើទឹកដីខ្មែរហើយមានបងប្អូនជាប្រវត្តិលោកគ្រូអ្នកគ្រូបញ្ញវន្តខ្លះមួយចំនួនហ្នឹងនៅតែនិយាយថាខ្មែរនេះពលរដ្ឋប្រហារទម្លាក់ស្ដេចនរោត្តមសីហនុមិនមែនទេពាក្យថារដ្ឋប្រហារគឺមានការផ្ទុះអាវុធចង់តែឡងដាក់គ្នាប៉ុន្តែនៅក្នុងឆ្នាំ1977នោះ cứ mình bán tu rót và hà mình bán tu bảo vốn đánh bành ở miền ca thay thật đánh của bạn rồi cho sản phẩm miền đấy cứ tha dạ phía đỏ ca tục chất miền đây hà đỏ ca rí đại chỉ rí mai dưới đỏ ca tục chất phi sản đánh rồi đâm xe lúc hai con miền đời xa sản đánh rồi đâm xe lúc mà ác mình nhát ở con tuộc dùn chỉ công thất lời nữ tức đẩy mà nó chỉ ngon thì phi à đó chỉ ngon thì bấy
គឺតែឆ្នាំ1975ចិត្តត្រាំដែលមានខោអាវខ្មៅឬកងសក់ខ្មៅរណសេផងដែលខ្មែរគុំមនីសប៉ុលពតផងនៅក្រុមមួយទៀតគឺខ្មែរពួកនៃពួកជាតំផងរបស់ខ្មែរលន់នល់មួយចំនួននោះដែលគាត់បាននៅរស់រហូតដល់សប្តាហ៍នៅក្នុងប៉ារីនោះដែលជាអតីតមេដឹកនាំខ្មែរសាធារណរដ្ឋលន់នល់គាត់បានបាញ់ជាមួយនៃពួកគេហៅថាខ្មែរមកតាមទៀតនៅបាទគេហៅថាខ្មែរខាងកហកកហមនោះ ប៉ុន្តែបើពេលអូខ្មៅមកវាពាក់ខោអាវខ្មៅតែខ្មៅសិតតែខ្មៅយួនជាតំទាំងអស់ដូច្នេះគេពាក់ផ្លាកខ្មៅក្រហមនោះដើម្បីសម្អុយឈ្មោះខ្មៅក្រហមនោះរហូតដល់សម័យនេះដូច្នេះសូមឲ្យបងប្អូនធ្វើការស្រាវជ្រាវមែនតើចាជៀសនឹងការនិយាយតាមមិនពិតបាទសូមឲ្យនិយាយតគ្នាហើយនិយាយតាមគ្នារហូតដល់សម័យនេះយើងធ្វើសង្គ្រាមជាមួយពួកយួនជាតំដូចឆ្នាំ1976នោះសម្រាប់ខ្មែរដល់ដែរ គឺมันមានផ្នែកកំហុសបន្តិចផ្នែកកំហុសស្លាប់ចង់អស់ហើយឥឡូវនៅទីនេះគេនួនជានិងជាសម្ផស្សទីទៀតស្លាប់ទៀតហើយចាក់ទោសមិនចេញទេបាទក្នុងការនិយាយខ្ញុំគាត់សូមបញ្ជាក់បន្ថែមថាមិនមែនការពារអង្គើអុក្រិតជនឬរបបប្លែកភាសាមួយទេប៉ុន្តែដែលសំខាន់គឺចង់រកការពិតបើយើងរកការពិតនៅក្នុងអតីតកាលអត់ឃើញទេបច្ចុប្បន្នកាលនឹងតទៅអនាគតក៏យើងមិនអាចសុខស្រស់ស្រាមមេដាកម្ពុជាយើងបានដែរដែលសំខាន់ចង់ឲ្យមេដឹកនាំផ
ICC đại viên ruột mà hai nước còn tay tôi từ với trưởng ban không sai vừa tam tận đại ơi để rồi đoàn thể lúc tiêm ti ở ông ca tạm chỉ chết từ bằng cát từ là cát tồn cát được nóng và tí mai của mình là bây miên ca xuống như kiếp sản pháp là tốt cát mình áo ca cát đây đó miên kiếp giúp thì khó trầm trời và trong thời mình chết thay một lại nâng tên đôi cả nhà xin thề ri đại nơi xã hội ảm rích nước quạt cho tới vô rụt thọ kiêu dùng họ luôn chia phôi phôi non ở ca mà có khai dân vô mà chôn lý thì chạy lưu rụt thọ mình tầm khăn lưng chơi chạy bộ tầm khăn các tôn ở nhiệt kiếp trong tâm dương thị thọ đặc mấy xoay rốt chôn rông cru để mà sạp tới thái nâng chôn rông cru đây mà toàn sạp đôi chỉ rụt trong toàn trị đàm không mà nâng để rông cru nâng nghiêm trong bạc nâng công cru xa trong bạc đại bạc xong áo tôn bạc bà con lúc hai bật cho nâng mấy xong bị chạy bóng bôn khmai nhưng bị chạy là thay tiết cứ nâng trăm mùi ngày đọc của mấy mì ná trăm mùi bôn một rơi chất sấp hơi ngày đọc phẩm phí khai bì xa trăm mùi bôn của một rơi chất sấp pram nhưng xô một chạy một thay tiết thà nơi ai khách xin việc đồng mình chơi nâng bây giờ tầm đạc đại sư lúc ngày đọc phẩm bay bì ná trăm mùi bôn rơi chất sấp nút cứ bộ tọa diện công dương khang trương bằng bếp ăn xin nhỉ bếp ăn xin xâm lạch rút xâm lạch xin nụ được hôm tên nâng nơi áp rẻ ăn cầu nâng bằng hai cô chưa bảo khám ai tháng này chung vay ở cả đắt ở đã ăn xin chẳng lắm thấy bà ráng nâng có cách mê ta xây dụng hơi đúng rồi ta vay ở cả đắt ở cả đắt ấy nâng đã ăn xin tiền nâng tìm mùi đọc tên là phẩm phân mê xa chất sắp rám mà nước ta đang nâng dây bạp tha ở con tốt lúc xe nạp bộ nó tới tổ tùa tầm lạch ở lúc đó ngất nó hay giờ tới tới băng trò luôn rồi lúc xa dương mưa tới pê là tầm lạc xong lạch xe nút hơi được pê là để tọc đồn non lắm mà để là chiến viên dây thái là đờ lực tùng chây xó cái gió pê xong lạch xe nút nó máu tập ra tầm pi lúc hơi nó tìm mũi ăn xín tìm pi từ tổ tùa mà tập tu xong lại ở cái này nó nên vậy cứ vui nó nên vậy và ở quân lục hai bên tròn này đứng hai bên chia đấy nè đứng hai bên tròn bên hai bên chia đấy ba ở bên đấy thái rồi bà xong trả lời cho số tí pì số tí pì xu thà lúc sắp đi sáng tay tại bồ thà bà tế Campuchia chia bà tế nị tì rọt đối chứ này Campuchia miên chấp bắp đồng bày ca pìa rửa thạc tổng linh khmai ca pìa sân tì sốc trong sổng cung ca pìa bà rọt khmai mà đồng bây đâu dự tịch thua áo ý bởi chìa bởi rốt khám ai hay chìa phía xếp hăng phần này tổ lá ca nó có dự tịch thua áo ý bởi rốt khám ai đây hay trong xua tha tăng phì núp mò đó là lời nó tăng phì
chất sắp của mùa ban đầu là chúng ta miên chắc ban cái thiệt chỉ bị chia lục chụp một thi hay bằng và sống cho mỗi xong buồn xong buồn thương hay thay thay những đôi lục lực làng bằng mấy những khai ngày thì đọc khai cả là đi còn đọc của mùi những lục bật bật cầm lấy mà vì mình khơi những sách nét đã khi ta có bật bật cầm sách ta sắp bằng như mình này chỉ phải xem cái thay thay những còn những tờ lá ca nó tiện tông cho mùi những lộ nhị dụ vì sự không ai phục lộ tiền à tu vì sự à si sợi mà tu si sợi lộ chân chân bật này ta lộ vô nhà mấy ta à vây đạm à an là bao lộ sốc ấy sáng trăm tờ đại được thế mà không có cần mà đôi lúc sốc ấy háng đôi ở bằng bằng ôn khai một chỉ luôn cho nên bạn chỉ định hai thằng lúc sốc ấy sáng nên đang tập đánh thạch phải điểm và thạch phải điểm hay quát chỉ chân bằng cọc và chân bằng cọc với cả ao chỉ công tăng từ năm một quan của bộ đội chất tập bằng lại bạn đại quát bài hà đấy thì sau ấy sáng đến đây chỉ nhẹ nón pị rồi bóc cả nặng bạc rồi chia chân cảm phải chia rồi bỏ luôn hồ chỉ bình bạc nữa thì tha ba tay tay này thì dây lược làng sẽ lên thì bị tị hoạt được cảm chia và cái cảm chia miền cho bác miền bắc quan cả là cá miền sao tháp ban xịn xịn miền tăng pị ông phơi cầm chặt được phơi phục rồi lui cầm chặt đường nhiên ấy chỉ đào này bạn lạ lạ này bạn được chứ đấy, được cái để vuông châu màu chín năm chết còn buồn lắm, cái bàn việt trăm rõ thẳng ba môi để cho bàn chị thằng bàn thấy thêm gì bận, còn sai để chị đàn lắm thấy cái bán việt trăm chặt cành chứ mắt, sầm rắt cà phê ẩm nát là bóc phát rồi chỉ chân trăm rồi chỉ đây là bằng vuông tiền bạc cao nhất, tăng kỳ nông mau mà lên bạc chiên sang sẽ còn bảy chín năm hai được không để cầm tiền được chứ đấy, mà phê đầm nặng cà này hết thì phơi thời tam đầm nặng cà để cái cây để gì chứ bạc bạc để tiền đối chứ bạc màu, để hai thằng chứ bạc, để hai thằng chứ bạc lúc tra nên mới có thể hình mùi lúc tra thì nghiền ca ca phía cho bạn cũng sẽ ra ca phía nâng nhẹ là ồ ca phía ông phơ giúp thịt hò cứ tới cầm chắc ông phơ ạ giúp thịt hò ông phơ phải xáy của cực thịt chân chỉ đàn mà cái nơi sốt không ai dân thì mới kinh dây cho bạn thì ca phía tăng thì ca cục rộng bạch đầy nơi ngay tí xa sắp thay bị na nằm một quán của buôn rơi cây sẽ phẩm phẩm nơi tí trong thông bình cục buôn rớt từ lưu phong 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 bạch đầy và tề và quán là sai tiên tiền rộng giúp thì thôi và thật quan ngắn thì cục từ sạc nâng rộng là bốn chiếc mà rồi nhẹ nâng nông là sẵn cây sản phẩm nơi ngay khi trăm phẩm vui thay cả đa sẵn mà con phẩm vui cây sản phẩm thì và các rắc cả hai vui banh thì những con tọc dùn xuyên kẹt chỉ ai sẵn tham thì con tọc mà banh thì vui con tọc sẵn hai chiếc hàng ri chi thì dùng phân hình bạch và sẵn lắc con tọc ri chi thì dùng cao phên tùm à vốt rõ sắp nẹ và châu tư tầm nẹ nâng nông ở đây nè chú không bình đời là việc và ắt nhiên rồi bốc thì có hơn, sầm lấp vẫn đang chỉ phun, đây thì khóc xong buồn thuyền chỉ đạt bạc, ban chỉ đạt ngay được trong thì không, bên bắt đầu bạc, coi báo tiết sầm lấp, nẹt nẹt cà phê, sực cà mà to cái thao về đấy, chuẩn chiêu chỉ được năm pi còn buồn, mà to báo tiết sầm lấp, đấy chuẩn thất vật thì lại chỉ vật kiên on cá không kiên tập mắt không kiên thọ kiên bọc mạng bạc, mà to báo tiết đánh lúc Alexandro đã chia mấy đa ca thì thông tin phòng chiếc được bạc bạc có chỉ chung chiếc ếch bản bạc đành kê phơ ổng phơ là o với bán chứ bạc nâng cầm chặt chênh ca phi chào bật tốt mà tiết miếng ca vay đồng từ lưu tầm năng riêng nên cả đặc bạc xong rưu chiếc lúc nhoi chậm ráng là lúc phung sụp kìa bạc đồng năng riêng chênh mau bị thông sụp kìa kì khá mau bị đồng năng riêng chênh đạo kì vay thế nên chứ bạc tiết thì chứ bạc nâng cầm ca phi chào đôi chứ sợ khmá ớt miếng chứ bạc tiết bọn ổn đây sắp nay đến nhiên tờ lá cá cứ tờ lá cá chỉ ốc và co đầm bây nông ca bằng khoan mà tích chiếc nâng ăn rạ chiếc ở dôn trở lòng tha nếu nông có quan sọc bắt sọc mai nâng và tên nâng cứ miên chứ bắt đi tệ rốt chết miên chọn anh chị đàn là hốt đón con tài lộp xong bên xin đọc bằng câu chuyên phiên nâng khung trang trì sang tờ lão bài xoay riêng bạn đánh chặt nét đọc bằng câu chuyên phiên ca phía tự đây đây sẽ ai tự chiếc rốt mai trời bàn chứ bắt nó kì chặt và lúc đó lúc cầm giật khá phây luôn còn ta đắc cục luôn ai không tin sạc cao mà đi phê tới và dân tiệt mà sắp tới chứ mặt tự ọc chứ mặt nó thì bắt đầu là bây cà phía cháu cà phía phụ chạy cà phụ ta phía phụ hay cả ta để biến ca sầm lắc để xa hạ thịt máy nâng liên phiên dục cho phê phở tê khmai nông ta phải dễ thay ca bọc đi để bàn viết trong lần và xong một tuần
ក៏អគុណលោកហេវិនឆុនចាបទសុភានេះនៅមានតសម្រងចាំម៉ែដែលលោកសានស្វិតនិងបន្តអានសិភើចំណុចខ្សោយនិពន្ធដោយលោកលាវឆេងហ៊ីតនៅសារនៅដើមសតវត្សទី21នេះខ្មែរបានចងក្រងក្បួនខ្នាតថ្មីដើម្បីថែរក្សាទឹកដីបន្តធនធានមនុស្សសិទ្ធិសេរីភាពលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យក្នុងន័យកែច្នៃប្រទេសខ្មែរឲ្យបានរុងរឿងសម្បូរសប្បាយពិតប្រាកដដោយប្រទេសជឿនលឿនដតៃទៀត ជាយោគំនិតប្រមូលផ្ដុំក្រុមបាគូរបស់បណ្ឌិតវងកៅពងឥឡូវខ្ញុំសូមបន្ថែមរឿងឥណ្ឌៀនជាបន្តក្រោយពីបានយល់ដឹងអំពីល្បិចពួកវៀតទីយកទឹកដីនោះហើយឥណ្ឌៀននៅសល់ពីស្លាប់បានពួតដៃគ្នាវាយតស៊ូដណ្ដើមយកទឹកដីវិញអស់រយៈពេលច្រើនឆ្នាំ បន្ទាប់មកដើម្បីបានសិក្សានឹងគ្នាតទៅទៀតដំណើររដ្ឋាភិបាលសហព័ន្ធនិងមេក្រុមឥណ្ឌៀនក៏បានយល់ព្រមជាមួយគ្នាទទួលយកទឹកដីឥណ្ឌៀន យុវជនយុវនារីឥណ្ឌៀនមានកម្មវិធីតែងសក្តីប្រកួតប្រជែងដើម្បីទទួលអាហារូបករណ៍ពីសប្បុរសជនក្នុងការបន្តវិជ្ជាជនខ្ពស់តទៅទៀតកញ្ញាពីឡាម៉ាយ៉ាបានសរសេររៀបរាប់អំពីការរស់នៅជាមួយគ្រួសារក្នុងភូមិដែលមានភាពខ្សត់ខ្សោយដើរទៅសាលាតាមផ្លូវលំដ៏ឆ្ងាយពេលឈប់សម្រាកនាងជួយបំពេញការងារសពគ្រប់នៅក្នុងភូមិ នាងមានបំណងបន្តវិជ្ជាពេទ្យផ្នែកសម្រាលកូនអបស្តេត្រិកស៍លោះបានចាប់នាងស្ម័គ្រចិត្តត្រឡប់ទៅធ្វើការក្នុងភូមិកំណើតវិញដើម្បីជួយសង្គ្រោះម្ដាយនិងទារកដែលច្រើនជួបប្រទះគ្រោះថ្នាក់ដល់ជីវិតជាញឹកញាប់នៅពេលសម្រាលកូនពេលនៅរៀនវិទ្យាល័យនាងបានបង្កើតសមាគមមួយសរសេរជាអក្សរកថា ហូបHOPE ដែលតំណាងគ្លាអនរីងអាវើភីផលអេកស៊ីស្ទីងប្រែថាគោរពការគង់វង្សនៃប្រជាជនយើងពាក្យថាហូបដល់ក្រោយនេះបណ្ដាលឲ្យខ្ញុំនឹកឃើញដល់សម្ដីលោករ៉ូបឺតខេណេឌីប្អូនប្រុសរបស់លោកប្រធានាធិបតីជនអេហ្វខេណេឌីដែលធ្លាប់បានពោលថា The work goes on. The cause endures. The hope still lives. And the dream shall never die. ដែលប្រែថាការងារនៅតែបន្តទៅមុខបបផហេតថិតថេជនិចសេចក្តីសង្ឃឹមនៅរស់នៅឡើយហើយការស្រមើស្រមៃក៏នឹងមិនស្លាប់បាត់បង់ទៅណាសួរថាតើសេចក្តីសង្ឃឹមនិងការស្រមើស្រមៃមាននៅក្នុងគំនិត តែប៉ុណ្ណោះទេឬយ៉ាងដូចម្តេចឧទាហរណ៍ដូចជាទិញឆ្នោតសង្ឃឹមថាត្រូវបួងសួងបន់ស្រន់ឲ្យរកស៊ីមានបានសុខសប្បាយជាដើមតើបានសម្រេចដូចបំណងឬទេស៊ុបឺឡូតូនៅកាលីហ្វ័រនីយ៉ាគេឲ្យត្រូវរង្វាន់ធំមួយសន្លឹកក្នុងចំណោមឆ្នោត40លានសន្លឹក ឯផ្នែកបនស្រន់បួងសួងក្តីសង្ឃឹមរងចាំអេដមីនកម្រិតព្រំដែនទេចៃដន្នដំណើរការបានស្របនឹងបំណងមែនហើយសម័យខ្លួនក៏រីករាយសរសើរថាស័ក្តិសិទ្ធិណាស់ស័ក្តិសិទ្ធិណាស់ជួនក៏ស្ងាត់ឈឹងទៅដើម្បីបានទទួលប្រយោជន៍ពិតប្រាកដយើងត្រូវមានផែនការត្រឹមត្រូវហើយអនុវត្តដោយសម្លោកដល់ពលថាត្រូវគិតគូរគឺគិតរួចទៅគូជាបន្ទាប់ ឧបមាការសង់ផ្ទះជាដើមគឺមានធនធានមានគំនិតចង់បាននាំទៅដល់ការគូប្លង់ដែលនាំទៅដល់ការពិនិត្យសម្រេចរួចហើយចាប់សង់បានសេចក្តីថាសេចក្តីសង្ឃឹមនឹងបានសម្រេចដោយបំណង